Danas me vidite opet. Također, danas radimo jedan dugometražni dokumentarac. Početkom 20. vijeka svet se nalazi u periodu ogromnih promjena. Industrijske revolucije punom zamahu, a tehnološki napredak mijenja način života ljudi. Jedan od najvažnijih segmenata tog perioda bio je pomorski saobraćaj, posebno preko Atlantika. Evropa i Amerika su bile povezane neprekidnim tokovima putnika, od siromašnih migranata do bogatih buržuja. U tom svijetu dominirale su velike kompanije, među kojima su bili White Star Line i Cunard, koje će nam biti vrlo značajne za ovaj video. Njihovi brodovi poput Lusitanije i Mauritanije su pripadale Cunard Line i bili su jako brzi i uspješni. Također bili su jako sigurni i luksusni. White Line međutim odlučuje da pojede potpuno drugim putem, da spoji brzinu, luksuz i glamur, sjaj u jedan brod. Tehnički bilo ih je 3, ali jedan je sigurno najpoznatiji, Titanic. Imao je dve sestre, Olympic i Titanic jako liječe, samo štreberi poput mene mogu da ih razlikuju, i Britannic, koji je služio kao medicinski brod u Prvom svjetskom ratu, dok je Olympic rastavljen. Ti brodovi su bili jako luksuzni, veliki i brzi. Danas ćemo se baviti jednom od njih. Titanic nije bio zamišljen samo kao brod, bio je zamišljen kao dokaz da je čovjek uz pomoć tehnologije dostigao nivo gdje može da kontroliše prirodu. U tom periodu vera u napredak bila je toliko jaka da su mnogi verovali da su katastrofe stvar prošlosti. Naprimjer, samo 20 godina ranije SS Atlantic je doživao katastrofalnu nesreću. O njemu ćemo raditi u nekom narednom videu. Također trenutno sam u prebacivanju mog kanala sa igrica na striktno dokumentarce. Gdje sam stao? Da. Upravo zbog toga kada se Titanic suočio sa sudbinom, svijet je bio šokiran. Izgradnja Titanika bila je jedan od najvećih industrijskih poduhvata tog vremena. Brod je građen u gradu Belfast, u luci Harland and Wolff u Irskoj. Radovi su započeti oko 1909. a više od 15.000 radnika je bilo uključeno. Oni su radili u teškim uslovima, bez moderne opreme, često na velikim visinama, i ljudi su ginuli redovno. Titanic je bio ogroman, dug preko 260 metara, širok skoro 30 metara i težak više od 46.000 tona. Njegov trup je bio sastavljen čeličnih ploča koje su bile povezane klinovima koji je bilo preko 3 miliona. Sam proces gradnje je bio fascinantan, ogromni metalni delovi podizani su kranovima i pažljivo postavljeni na svoje mesto. Brod je spušten u vodu 1911. To se zove porinuće, ali to nije bio kraj radova. Sljedećih nekoliko mjeseci je trebalo da se doda još mnogo elemenata. Ovdje ću ubacivati slike kako budem pričao. Titanic je bio vrhunac brodogradnje tog vremena. Bio je
izmišljen da bude kao plutajući hotel. Putnici prve klase imali su pristup sadržajima tada nezamislivim na brodu. Unutrašnjost broda je bila inspirisana najlepšim evropskim stilovima. Salon prve klase bio je uređen u stilu francuskog dvorca, dok su druge prostorije bile dizajnirane u različitim stilovima, od renesanse do moderne umetnosti. Na ponosu su se nalazile restorane, biblioteke, čitaonice, pa čak i bazen i teretana. Hrana koja je služila bila je vrhunskog kvaliteta, često uporediva sa najboljim restoranima tog vremena. Kabine prve klase su luksuzno opravljene sa privatnim kupatilima i udobnim namještajem. Putnici su imali osjećaj kao da se nalaze u hotelu sa 5 zvezdica. Druga klasa je također nudila visok nivo komfora, dok je treća klasa jako jednostavna bila značajno bolja nego na drugim brodima tog vremena. Titanic je bio simbol društvenih razlika, ali i napretka. Na Titanicu se nalazilo više od 800.000 članova posade, ljudi koji su bili zaduženi da ovaj ogromni brod funkcioniše savršeno, od navigacije preko održavanja pa sve do brige o putnicima. Na čelu svega je bio kapetan Edward Smith, bio je jedan od najiskusnijih kapetana svog vremena i dugo je radio za kompaniju White Star Line. Ovo putovanje je trebalo da bude njegovo posljednje pre penzije. Posada je bila podijeljena u nekoliko ključnih grupa. Prva i najvažnija bila je komandna struktura, oficiri na mostu. Oni su bili odgovorni za upravljanje brodom, navigaciju i donošenje odluka. Njihov posao je bio izuzetno zahtevan. Su morali da stalno prate kurs, brzinu i potencijalne opasnosti. Prvi oficir na brodu je bio William McMaster Murdoch. On će biti vrlo bitan. Zatim dolazi inženjerski tim. Oni su radili duboko unutar broda u mašinskim prostorijama gdje su upravljali motorima i kablovima. Titanic imao ogromne parne mašine koje su zahtevale stalno održavanje. Temperatura u tim prostorijama bila je ekstremna, a uslovi rada veoma teški. Treća grupa je bila posada, uključujući mornare, radnike koji su održavali brod i pomagali operacijama poput spuštanja čamaca za spašavanje. Najbrojniji deo posade koji su činili stjuardi i osoblje za uslugu, oni su brinuli o putnicima. Titanic je u svoje vreme smatran jedan od najsigurnijih brodova ikada napravljen. Njegov dizajn je uključivao najnaprednije sigurnosne sisteme koji su trebali da spreče potonuće čak i u slučaju ozbiljnih oštećenja. Jedan od ključnih karakteristika bila je sistem vodeno-propusnih komora. Te komore su služile da ako voda uđe, ostane u toj jednoj komori i da se ne širi na druge. Jedan važan deo tog sigurnosnog sistema su bili radio operateri. Zaboravio sam i imena, tačno kažem. Međutim, najveći broj je bio broj čamaca za spašavanje. Titanic ih nije imao dovoljno. Ukupan kapacitet čamaca je bio 1170, dok je na Titanicu bilo 2220 ljudi. Zašto nije bilo dovoljno? Na to pitanje odgovor je vrlo jednostavan. Retardena na plavi. U to vreme, kada je došlo vreme da se na brod stave sigurnosne mere, uključujući čamce, nije se gledalo koliko taj brod može putnika da ponese, nego njegova težina. Osnovna namera čamaca je bila ta da ne da ljudi uđu unutra i da budu sigurni dok brod tone, nego pošto je Titanic išao severno-atlantskom rutom koja je bila vrlo zauzeta. Mislilo se, ako neki brod krene da tone, drugi će uskočiti tu i pomoći mu, a čamci su služili samo da prebace ljude sa
tonućeg broda na onaj što, jel te, pluta i dalje. Zbog toga nije bilo dovoljno. Još jedan problem je bio manjak treninga. Posada nije imala dovoljno posada nije imala dovoljno iskustva i zbog toga nije stavljeno dovoljno ljudi u čamce i sve je bilo jako zbrzano. Tokom dana brod je primio više upozorenja o ledenim bregovima. Poruke su stizale sa drugih brodova, uključujući i SS Californian, koji je bio najbliži, koji je mogao da stigne za sat i po vremena. Sad, zašto nije? Da bi eskapirali to, moramo da se upustimo u odnose radio operatora tog vremena. Oni bi, uglavnom, ta radio oprema na brodovima nije služila za te distress signale, odnosno signale za uzbunu, nego oni bogati ljudi, putnici, su pravili mala pisma i onda bi im dali i onda oni iskucaju i šalju u New York da se tamo dostavi kome već treba. Na primjer, draga Marija, vreme na brodu je jako dobro, trebali bi da stignemo do 17. aprila, bla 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 bla, na primjer. I 13. aprila Titanic je primio prve uzbune ovim ledenim bregovima i radio operator Titanica je baš bio iznerviran time i konstantno je vređao radio operatere ostale, jer bio je zauzet. Dakle, bio je ser, ništa. 14. aprila u rano jutro bio je kao svaki normalan dan na brodu. Dan je protekao normalno, ali već oko ponoći stiže već posljednje upozorenje za ledene bregove. U 23:40 u ptičjem gnezdu, u orlovom gnezdu, Frederick Fleet, čuvar na osmatračnici, video je ledeni breg. Poziva komandni most i prvi oficir William McMaster Murdoch naređuje oštro ulevo. Potrebno je samo 37 sekundi da brod udari u ledenu santu i sad ću vam pokazati. Evo ako. Ako je, ovo je moj prst, ledena santa. A ove dve palete Lego kockica su Titanic. Sad, kada je ledena santa udarila, ni ona napravila ovoliku rupu. Ne.
napravila je od nekoliko metara dužine rupe, ali debine nekoliko milimetara. Jer kao što sam već rekao ranije, Titanikovo korito nije bilo cijelo, bilo je od ploča, ovako, naslaganih jednu na drugu, kapirate. I kada je ta santa udarila, ona je samo te ploče ovako pomerila malo, ovako je udubila i tih nekoliko milimetara između je grunula voda. Sad, imamo ovdje, ovo nije Titanic, ovo je SMS Lucov, čini mi se, da. Znači, ako je ovo santa leda i brod ide, znači, pokušali su da ga okrenu, ali bezuspešno, i brod udara u ledenu santu. Sada ću da ubacim od jedan crtež i vidite tih 16 nepropusnih komora. One su služile za upravo sprečavanje vode, i Titanic je mogao da izdrži prve četiri, ili bilo koje 4 zapravo. Ali problem je što je napravljeno 6 komora, daleko više od dozvoljenog. Rupe su išle od pranca do malo iza prvog dimnjaka. Odmah po udaru naređeno je da se da se sva ta nepropusna vrata zatvore i da se krene sa evakuacijom. Prvi čamac je spušten negdje oko ponoći i ostali čamci su spušteni kad su već spušteni. Sad, problem sa tim nepropusnim komorama, ako ste primetili malo, te pregrade ne idu skroz do gornje palube. Ne. One se završavaju negdje oko palube. Oko te. Jer prema zakonima fizike, ako je ovo nivo mora i ovo je nivo unutar broda, nivo vode u brodu neće premašiti nivo mora. Tako da dotle je otprilike planirano da će ići nivo mora za te 4 nepropusne komore. Sad negdje oko 2 ujutru, 2:30, 2:20. Sad, negdje oko 2 ujutru, 1:50, 15. aprila, opet ću morati da uzmem, znači, kako je Titanic tonuo, između 3. i 4. dimnjaka, bukvalno iza 4. odmah iza,
pramac se odvaja i brod se prepolovljava na pola. Pramac se uzdiže 90 stepeni vis i ponire dole. Sigurno ste svi gledali film od James Camerona iz 97. Ali mnogo je bilo strašnije. Nije bilo toliko svetla. Bilo je jako malo svetla. Mrkli mrak. 2000 ljudi na brodu. Vrište. Brod tone. Cvrči. Pakao na zemlji. Ne bi bilo zanimljivo da se nađete. Ne bi bilo uopšte. Negde oko sat i po vremena kasnije, negde oko 4 ujutru, stiže Karpatija, brod Cunard Line. Cunard Line spašava preostale putnike kojih je bilo 705. Od 2220 ljudi je preživjelo samo 705. A u čamce je moglo da stane 2 puta više. Dobro, ne baš sa 2 puta više, ali možda malo manje. Ali definitivno je mnogo više ljudi moglo stane. I zaboravio sam da kažem da je 13. aprila vlasnik broda, gospodin Ismay, naredio kapetanu da ubrzaju brod, jer bi onda stigli kao vesti bi stigli kao Titanic, najbrži, najlepši, najbolji brod na svetu stiže dan ranije. Wow! I preživeo je potapanje broda. I Karpatija je stigla u New York 18. aprila i tu je ostavljeno svih 705 ljudi. Kada je Karpatija stigla, novinari su se tukli, i to mislim tukli, oko ovih informacija o ovom Titaniku. Znači, plaćali bi suludu količinu novca ljudima samo da saznaju šta se desilo sa ovim Titanikom, šta je bilo. I ali, ne brinite, ni klasna jednakost nije bila gotova nakon potapanja broda, jer za žrtve Titanika, u zavisnosti od koje klase su pripadali, je donirano više para za sahranu. Engleska đubra. Ovo ću da isečem. Titanikova priča zadivljuje mnoge i dan danas. Mene zanima, verovali ili ne, od 5. godine što bavim se Titanikom, već 10 godina punih pre koji dan mi je bio rođendan, odnosno pre 2 nedelje. Titanic je postao simbol hrabrosti, ali i junaštva. Naprimer, William McMaster Murdoch
se u filmu ubija se. Ali u stvarnosti čovjek je ostao do samog kraja na Titaniku i ljudima je pomagao da siđu sa broda, znači da se spasu. Gledao sam na YouTube-u, ali ima jako malo na domaćem internetu i sceni o ovom Titaniku. Tako da, evo, ja sam pokrio. Naprimjer, ajde sada razrišimo neke mitove. Naprimjer, pošto je u poslednji čas mnogo posade bilo smenjeno, drugi oficir na Titaniku je kod sebe ostavio ključeve za ormarić za ovu osmatračnicu i u njoj je bio dvogled. Ljudi misle da je dvogled zapečatio sudbinu Titanika, jer oni osmatrači nisu mogli da vide bez dvogleda. Koliko moraš da budeš glup da u to veruješ? Bio je mrak. Šta će oni sa dvogledom da vide bolje? Znači, mrak je. Jako gledam golim okom i uzmem durbin i dalje će da bude mrak. To ne znači da su mogli išta bolje da vide. To je to, ljudi. Biće mi jako žao ako budem nešto izostavio, a verovatno jesam, jer je tema ogromna. Takođe, ajde, ovo poslednja činjenica. Karpatija je stigla u luku 54, gde je Titanik trebao da pristigne. To je to. Molim vas, kao Boga vas molim, za ovo mi je trebalo jako puno vremena. Molim vas, delite, lajkujte, subscribeujte se, znači podelite sa kerom, babom, mamom, dedom, Askurđelom, Belom Čelom, s Belim Orlom, sa Slobom, sa Ratkom Mladićem, s bilo kime. Vidimo se.